Tere, õues on tunda mõnusat kevadõngu ja temperatuurgi on soojem kui mõnel jaanipäeval. Aga meil siin stuudios tõenäoliselt läheb veel kuumemaks, sest meie saatekülalised on harjunud elama keemistemperatuuril ja väga kõrgetel pööretel. Mina olen saatejuht Kaarel Nurmsalu ja sporditeemaline telemäng Poodium alustab. Süsteem on sama nagu alati. Meil on kaks tiimi, kaks kaptenit, kaks külalist. Punane tiim, sinine tiim, alustame seekord punasest tiimist. Meie saatekülaliseks on mees, kes oma viimasel rallil võitis kõik kiiruskatsed, Egon Kaur. Ja Egon, räägi, mis edasi saab? Kuigi olete kiire mees ja võidad katseid üksteise järjest, siis tulevik on võib-olla kohati kahtusel. Ja eks ta on kogu aeg selline kahtusel olnud ja sama aval on tulnud liikuda, et praeguse plaaniga jätkame seda sama joont, millega talvel tegelesime, et meil on siin Leedu meeskond, kelle autoga me hetkel sõidame, kelle autot me aitame arendada ja praeguse plaaniga siis avame siis Kruusa hooa ja järgmise kuu alguses Leedus, et seal siis esimene ralli selle autoga. Minul on küll väga hea meel, et Kaur edasi kihutab. Margus, sa oleks võinud sellele küsimusele vist ise vastata? Ma arvan, et mitte nii hästi kui Egon. Ta ikkagi nagu oma asja teab natuke paremini. Aga selles mõttes hea meel Egon üle, et niimoodi punni peama loodan teda tegelikult ka ikkagi suvel siin Rally Estonial näha. Jaa, absoluutselt. Mul on hea meel, et Margus teab siiski vähem kui Egon. Hannes, mees, kes sõidab pigem kahel rattal, aga ei ole ka harv juhus, kui all on ainult üks ratas. Räägi, kuidas sinu hooaeg tuleb, mis on su plaanid? Jah, ühel rattal rohkem kui võib-olla võid arvata. Aga plaan on sõita Saksa meistrivõistluseid nagu eelmine aasta, aga lisaks sellele tuleb neli sellist kestvussõitu koos BMW tehase meeskonnaga. 24 tundi, 8 tundi, 8 tundi ja siis uuesti 24 tundi sõidud. See on siuke uus asi, mida ma see aasta teen. Vägev. No isiklikust kogemusest võin öelda, et tõenäoliselt mitte ainult käed ei väsi ära, aga ka silmad. Kasper, räägi, kuidas sul on? Ma tean, et praegu seisad kahel jalal, aga oled suuteline ka ühel seisma. Olen suuteline ühel ka seisma, kuigi ega vanusega läheb see üha raskemaks. Aga ei, nii ta on. Jaa, sinise tiimi kapten siis meil Kasper Ellissar, kes on teada tuntud jalkaekspert, aga tõenäoliselt teab üht-teist ka motospordist. Aga nüüd meie tiimid on tutvustatud ja liigume esimese saatevooru juurde. Esimene saatevoor on uudistemäng ja siin siis süsteem väga lihtne. Kummagile tiimile tulevad küsimused ja tiimid peavad ära arvama, mis uudise tegelik sisu on. Meie esimest vooru alustab sinine tiim ehk Kasperi tiim ja küsimus kõlab järgmiselt. No nii. Skandaal Saksamaa jalgpallikoondise uute särkide ümber jätkub. Adidas keelab Saksamaa jalgpallikoondisel kasutada numbrit 44. Miks seda numbrit Saksamaal siis keelatakse? Number 44 kuulub ainult legendaarsele Franz Beckenbauerile. Adidas keerab meelega käru, kuna nad ei saanud uut särgilepingut. Number 44 meenutab kirjapildis kangesti kurikuulsa Schutzstaffeli logo. Või number 44 toob Saksa folkloori kohaselt selle kandjale halba õnne või lausa surma? No, siin on selles mõttes on väga huvitavalt täna läinud, et alustame saadet kohe. No ilmselt ma ei tea, kas meil siin saate toimetaja on natuke nagu murelik on selle eelmise nädala pärast, et meil siin nagu algas nagu raskelt see uus hooaeg, aga et meil on kombineeritud jalgpall ja Saksamaa. Noh, mis seal Saksamaal toimub siis? Seda uudist ma lugesin vist isegi, et see 44 oli, nägi välja nagu midagi, mida mõne mängija vanais oleks võinud kanda. Ehk siis, loodetavasti ei kannud. Loodetavasti ei kannud, aga sellel ajal paljud kandsid ilmselt. Ja, uued vormid tulid jah, natukene uutmoodi särgi stiiliga ja kujundusega. Ja seal, no, tegelikult ja selles mõttes probleemi nagu koondisel endal nagu ei olekski, et kui EM-il lähed, siis numbrid on 1-26, aga... Ma just mõtsin ka, et ma arvan, kisa on sellest rohkem, et ega keegi seda ei oleks valinud ilmselt. Aga Hannes, mis sa arvad, mis see õige vastus siis olla võiks? Ma arvan, et see on variant C.
see meenutab SS-i. No nii, ja vaatame, mis õige vastus on. Opa. Täpselt nii, number 44 meenutab kirjapildis kangesti. Saan keerata. Jah, saad keerata. SS-i, mis kohe üldse ei sobi meeste särkidele. Järgmine küsimus läheb meil punasele tiimile. Ja küsimus on järgmine. Rafael Varane on öelnud, et pidev joomine, peamäng, rassism või siis kaotamine on minu tervist kahjustanud. Ehk milline nendest väidetest võiks olla Varane'i probleemiks? No ära varast ma ehk tunne isiklikult. Mina lugesin kõigepealt Varane. Kõigepealt on hästi Varane. Ma võtsin ka, et Varane, et mingi tüüp, kes suhteliselt varakult hommikul ärkab. Siin peab vist loogikaga lähenema. Jah, siin ma saan, et minu vasakul käel jalgpalli ajakirjanik itsitab paikselt. Et... Aga sa ikkagi tead, et tegu on jalgpalluriga. Nii palju ikkagi on ju hästi. Jah, et selline aim on. Aga... Ma näkisin, nagu, jah, peab vist välistama mingid asjad, et võibolla see variant nagu ka vist ei lähe äkki sellega teab. Et laseme nagu selle eelmise küsimuse lainel edasi. Ja, tundub, et variant seed on et üks nagu selline suund oli juba ka, et nüüd võtame selle teise suuna, eks ole. Mm-hmm. Et jah, pidev rassism on minu tervist kahjustanud, et ei oska ja. Öelda. Aga mis see võiks olla see, mis kahjustab? Noh, arstid kindlasti ütlevad A. Jah, kindlasti. Ma ise olen nagu siin B ja D vahel, et äkki see uudis oli nagu nende kaja. Ja tegelikult, eks no, nagu, psühholoogiliselt kindlasti see D on ka nagu keeruline, aga ja, mul paraku puudub arusaam, kuidas tema selline võitude kahtluste suhe on. Aga nüüd tuleb Egon mängu minu täiesti loomulik intelligentsus. Oho. See on ka olemas. Jaa, see on olemas. Pagan, kui ma praegu hävin. Rahvas aplodeerib, kui ma ei ole küll kuulda. Aga... Ma näen, kodudes inimesed on püsti, nad on ootavad kõik. Aga mis see vastuse variantil olla võiks? Tegelikult ma lugesin selle uudise pealkirja, nagu ka eelmise uudise pealkirja. Ma olen selles mõttes... Pealkirja mees. Ma olen pealkirja mees. Juba kodus. Ja ma, mulle tundub, et oli mingisugusest peamängust ja jalgpallist, et... Kas paneme lukku? No, paneme selle B-lukku. Paneme B-lukku, jah. Vastus B. Ja kas see on õige? Täpselt nii. Kaitsemängijad tõesti palju peaga peavad mängima ja ei ole midagi teha. Kui oled omale sellise ala valinud, siis taflak. No, härra varasest võib arst saada härra iline niimoodi. Ja, aga järgmine küsimus on selline. Elutoas A, 34 tundi tantsinud, 54 raundi boksinud, 253 kilometrit jooksnud või 100 kilometrit suusatanud norralane püstitas maailmarekordi. Mida see norralane seal kodus elutoast tegi siis? See on selline Kristjan Ilvese teema. Kus juures ma tahtsin sama asja öelda, et Kristjan jooksis väga mitu kümend kilometrit isegi olümpia ajal enda täpselt... Ühes luksushotellis. Sa nimetad seda nii, jah. Peaks Kristjanilt küsima, kui luksuslik see oli. Kas see elutuba on ja see norraks on veits mingi Raivo Heina tüüp, et on nagu suuremat sorti elutuba või on siuke nagu tavalise inimese elutuba? Ma ei tea, mul ei ole lubatud vihjeid anda siin. Ümber helikopteri või? Ma ei tea, Annes, kuidas sul tunded on, mõtleks, ei tahaks ühtegi teha toas nii pikalt. Ei, see on... Aga võibolla äkki mingisugune loogika aitab siin. Poi, ma tahaks ta suusatamist näha. No suus, ilmselt ei suusata. No, tahaks loota. Ilmselt on avatud köök. Miks sa peaks suusatama? Elutoas. 100 kilometrit. Joosta veel võid, aga jah, jälle 253 kilti, miks sa peaks? Tantsida võid, aga miks 34 tundi? Et maailma rekordit ja... Annas kõikide asjade kohta üks kõik, miks sa peaks boksinud seda teed. Boksida võib ka elutoas, aga mitte 54 raundi. Aga midagi ta neist ilmselt tegi. Ma usun, et sinult on ka mitu korda küsitud, miks sa seda teed. Rääksid just kestvussõidust ja 24 tundi sõita. Nii, aga mis teie vastuse variant siin olla võiks? Mis tundub kõige loogilisem või õigem? Ma tea, minul loogikat täna ei ole, nii et ma... Läheksin Hannes. Võibolla vastasmeeskond siin. Loomulik intelligents aitab siin. Läheme nii pidi, et seda tantsurekordit ja boksirekordit on väga raske nagu määrata. Et 34 tundi, miks kes ütleb, et sa vahepeal ei tantsinud või tantsisid kogu aeg või mis iganes. Ma arvan, parem jooksu. See on kõige lihtsam. Läheme jooksu peale. Ma arvan küll, jah.
Suures huvitav on see, et eelmine saade Kasper julgelt võitis selle rolli, et tema otsustab, aga täna enam ei julge. Nii, nii palju võtnud seda. Ja lukku juba. Läheb vastust see. Minu poolest küll. Siiski 100 kilometrit suusates. Väidaks seda vendu mulle. Küll, aga masina. Mis asja. Ja ainult paaris tõugetes. No see ei ole ju mingi, see on nagu mingi Eesti muusika. Nii, aga sellise jalgpalli kommentaator otsis sobivad võrdlust. Huvitav võrdlus, jah. Järgmine küsimus läheb punasele tiimile. Ja küsimus on järgmine. Kahekordse Poola tšempioni maha murdnud Maikel Astur väitis järgmist. Jalad olid täiesti süsid, sai ju vägevalt lõuga. Kes ütles, et ma olen ainult kickboksija? Ma tahan UFC lepingud ja meistrivööd. No, siit saaks tegelikult moodustada juba täiesti tsitaadi, kui ta tuleb seal kaamerat, et jalad olid mul täiesti süsid, aga ta sai ju vägevalt lõuga ja kes ütles, et ma olen ainult kickboksi ja ma tahan UFC lepingute meistrivööd. Ta tahaks kõik lukku panna, nagu ma arvan. Sa... Võid proovida. Idee poolest ma arvan, et kui sa hästi vaeva näeks, siis eelmist teemat siin jätkates, siis Kenka oleks töötu varsti. Ei, siis ma olen... See oli natuke Eesti muusikale liiga tegemine siin. Absoluutselt. Aga, Egon, asja juurde. Põhimõtteliselt, kui selles mõttes nagu visakalt läheneda, siis kui see mingit konksu ei ole, siis äkki ta ütles seda variandi D, eks ole, et ta tahaks nagu selle põhjal kohe siin ikkagi mingi lepingu saada ja vöö saada, eks ole. Et aga võib-olla siin on mingi väike selline vimka sees. Et, mul on mingisugune sisetunne, et C äkki. Et ta pidi midagi ära tõestama veel mingis muus vallas, eks ole. Ta on nüüd meil siin saates käinud ka. Mitte, et ma mäletaks, mis ta täpselt rääkis, aga... Aga... Ma võitis siin saates lihtsalt minuga. Et võib-olla see variant ei olnud kõige piisavalt selline, millest veel uudist teha. Siis, variant see on... Mäleti ka. Aga ma ei tea. Mis sul võib... Minu tunne ütleb, et millega pärast see. No praegu meil siia nii toitis, võtame uuesti. Variant see. Kuule, me olime täitsa kaugel. Kaaduks nii ei läinud. Seda küll, jah, tema oli Paides ja meil Tallinnas. Seda, et jalad olid täiesti süsid. Aga siin ma paistab, et meil on esimene punkt panemata. Jah, täpselt, nüüd on korras. Ja lõpetame selle esimese vooru seisul 1-1. Väga tasavägine ja liigume järgmise vooru juurde. Järgmiseks vooruks on, kes ma olen. Peab tõdema, et see on minu üks lemmik voor ja siin tegelikuses saab teada, kui hästi me ikkagi Eesti sportlasi teame. Ja mitte ainult kiivri või kombe järgi, aga ka nende tavaelu riietes. Esimeseks vastajaks on meil Kasperi tiim ja näitame järjest 10 pilti, kus siis tiimid peavad ära arvama, kes on pildil. No nii. Hakkame liikuma. Proovime. No, tuleb lihtsalt. Siin on üks jalgrattur. Ja Rein Tarema. Paneme uut ka kohe. Siin peame tempot toimima meisse. No. Seda ma tean. Pane ära. Mark Marquez. Väga hea. Punktid. No nii. Maadlusega oled kursis. Pakun Epp Mäe. Õige. Väga hea, kus juures ainukene Eesti A-kategoori sportlane viimase hindamise järgi. Nii on. No nii. Siin on üks tugev mees. Tõste sportlane. On tõste sportlane, jah. Nagu oleks. Mul ei zoomi praegu särgi pealt välja nime. Ma ei tea, on siis Leha Vente. Läheb lukku? No prooviks küll, jah. Nii, kahjuks mitte. Võitleja on hoopis. Sorry. Kiilakad mehed ja õige. See mees on Martin Himma. No, punkti saame kirja. No. Seda tüdrukut ma tunnen ka. Ja ma tunnen ka ta venda, Johanna Talihärm. Aga hea. Aske suusata, jah. No nii. Nublu Ode pakun. On küll. Tema nata kibus. See on... Tea, kas see esimene variant... Tegelikult oleks võinud sobida isegi. No nii. Teda ma tean ka. Harri Kullas. Absoluutselt. No nii, võrkpalliga kuidas? Võrkpalliga on error. No see mees on siin saates käinud. Margus
mäletab seda... selle mehe pea kõditab reeglina lage kogu aeg. Andri Aganit. Nii panapa mahu pildi peale kõrama vaatan. No nii, noore generatsioon. Kas tennisist? On. Kas Mark Lääl? Täpselt nii. Siin oli seda motoõngu ka natuke tunda vist, et see täppi läks. Ma, jah. Täpselt nii. Mark Lääl isa on siis endine motomees, kes ka Dakaril osalenud. Meil kõik või? Saab veel või? Isa, just nii. Ongi kõik, jah? Ongi kõik ja kirja saite 9 punkti. Üks kahjuks läks valesti. Ja jätkame punase võistkonnaga. Nee. Ja pildid on järgmised. Sinu kandist või? Ei ole. On küll vist jah, aga ja. Praegu nimi on keele peal. No. Keel suust selle. Kangs, eks siis Tanel Kangert. Kangert, jah. Nii. See. Aga nüüd toon siin nüüd sai meil siin edasi suuremasse klassi, et Andreas Mikkelson. Täpselt. Nii. Võiks ju olla suurem. Siin Epp Mäe käis läbi, et siis enne Eiki Navi või? Hiidlane, Eiki Navi. See on siin nüüd võitlussport meil, eks ole? Uku Jürendal. Täpselt. Päris kurja olekuga mees. No, Uku on üks mees, kelle kõrval. Mina olen väga vaike mees, keda mul siin kõrval oli. See on ilmselt vaikne ka. Ärge mõelda ei juttu. Väga. Kuule, kas see on? Parima nurga ajalt tabatud. See on tõesti nagu see, aga mulle... Ma praegu võtan... Pagan. Sahkna. No, on Sahkna. Niimoodi väristavad. Me võime ise ka öelda, kui te ei tea. Nii. Ma ei oska... Parem Sahkna lukku. Väga hea. Väga hea. Õigesti teed. Nii, see on meil... Tuleb? Ei tule praegu. Okei. See on... Pyeongchangi olümpia peaks olema meil Marko Kilp. Just nii. Siin on ju visutamisega. Ei ole nubluõde. Ei ole nubluõde. Ei ole, jah. Aga sa tead ilmselt. On luumurust taastunud Niina Petrõõkina. See läheb vastasmeeskonna valdkonda. No jah, aga see on ka sinu kandi kutju. Ei ole või? On või? On. Jörgen Mattias Talviku. Okei, ma... Just nii, mees, kes üritab siis ama sarjas tegusid teha. Nii. Annad mulle vihjeid äkki. See on... Suures eelmine kord see jäeti vastamata. Jaa. See juba mängus. Võrkpallur. Jaa, ta oli teist pidi siin. Võrkpallur. Tuleb, ei tule. Mul õnneks tuli nimi meelda. Vahel oli see Keit Pupart. Just nii. Jaa. Väga vähe. Nii, ootagi. Ta veel on või? Jaa, see on veel. No nii. Nüüd on küll nagu brain freeze. Mis ala see peaks olema meil siin üldse? Vastuvõtt. 90 peale juba. Oota, rau. Tega. Kas see on... No nii, kellega on tegu? Suusatamisse see ei lähe. Ei, kas see on see sulgpallur Kati Tolmov äkki? Kas läheb lukku? Paneb lukku. Paneb lukku, jah. Teine reket. Kaia Kanepi. Mis asja? Kaunis. Peab kiitma saati tegijad, sest oli paras pähkel. Meil on ikka spordiolukorras näinud rohkem. Vähemalt reketiga sain pihta. Absoluutselt. Midagigi. Palli küll ei olnud, oli see mingisugune muu ollus, aga... Aga nii, sellega on teine voor lõppenud. Seisul 10-10 ja liigume edasi kolmanda vooru juurde. Selleks saatevooruks on meil e-sport, kus mehed lähevad vastamisi F1 rajal. Hannes on vormeliga, mis läks on Red Bull ja Egon sõidab meil seekord Ferrariga. Kaptenid, kui enesekindlad olete meeste oskustes? No Margus, kuidas sulle tundub? Ma olen väga enesekindel. 2 punkti. Ja mul on ringrajamees enam 5. No nii, selge, aga selliste panuste peale mängime ja võidusõit võib alata. Okei. Annes survet ei ole, aga võida. Ja Margus, loed kaarti ka, nii? Jaa. Mul on ju tegelikult ongi see Shanghai radam peas. Arvata ees. Saad üleval. Mul on kindlasti vaja. Ma juba vaatan alla. Lihtsalt vahemärkusena öelda, et Egon on harjunud ainult ümmarguste roolidega reeglina, nii et peab tõdema, et see on tema jaoks pilt ebamugav. So far so good. Tahaks seda pulti. We are leading. Pulti tahaks nagu keerata vahet.
No või seda öelda, et Annesel on lenks tavaliselt ainult. Nii. Kus Annes juba teine on. Aga see on hea sõitja. Ei, no see ma tean, et on hea sõitja. Mootorrattamehed autoga saavad hakkama, aga automehed mootorrattaga ei saa. Ai, see oli valus praegu. Aga tõsi ka. Os, paigus teem, no! Kui mingi austus võiks ka ikka olla, kui Peertse vendadel, no. Tramm juba lihtsalt, tegis mingi roburalli ei ole. Nii. Nii, aga kuule, ma ei ühtegi kurvi veel kuulnud. Margus, mis töö toimub? Ma õpin rada praegu. No, sina õpid. Teisel ringil sa kuuled ka. Ma ka õpin hetkel nii, et... Enam praegu ütleme nii, et praegu on minu jaoks on reke. Reke on. Ja eks siis raega tutvumine. Ma peaks sulle põhimõtteliselt siis legendi ette lugema, nagu ma arvan. No nii, Hannes läks. Ja paistab nüüd, et Hannes on nüüd järgi. Super. Võtab nüüd järgi. Võtame nüüd sisse. Võtame nüüd igaks üks ettevaatlik vaatik, kus kohast see tuleb sulle. Suusarajal öeldakse sulle praegu, et võta, jaksa, võta sappa. Ja. Aga siin ilmselt on tegu natukene teistuguse. Ma arvan, et siin tuleb taktika on üks ja väga lihtne. Ava. Üks pidurdus, no ütleme nüüd ei ole isegi abi sellest, et pidurdus maa nagu pikaks vastu. Väga pikaks. Aga meie suuri mirm oligi see, et Egon tuleb tagant sisse ja lõpetab me sõidu, aga nüüd õnneks Hannes siit vahe sisse. Nii et... ja, aga noh, me oleme... Aga Egon, sa võid ikka seina sõita, selles mõttes meil selle vastu oleks midagi. Et siis oleks nagu lihtsalt. See on ikka tunda sellist nagu omasid toetavad nagu spordikommentaatorit, nagu Eesti sport on nagu üle kõige, eks ole. Aga nii käibki, jah. Omasid toetadki. Ja hetkel Egon ei ole oma. Ilmselt tahaks seda pulti niimoodi keerata. Minu jaoks on ikka kämmastav see, kuidas mehed nii rahulikult seda asja võtavad sellistel pööretel. Et on näha, et on harjutud sellise mootori müra ja karjumisega. Ei, no, loomulikult. Ma arvan, et muidugi sellist, nagu sellises keskkonnas nad võib-olla ei ole harjunud sõitma, et see on ikka kolm amatööri kommenteerivad seda. Annes, kui palju vormele ja tsikli traktorid erinevad? Praegu siin, mis ma mängus sõidan või? Jah. Ikka palju. See. Aga vormel vist sõidab tegelikult rohkem mootorata sarnaselt kui nagu kereauto. Okay. Ilus, ilus, võtame kohti. Kereauto. Võtame kohti. Mitte pereauto, aga kereauto. Ah, kereauto. Ma mõtlesin, et pereautoga võrreldakse. Ega, ma olen vist ütlema seda, et kui me nüüd nagu siin mingisugune... Mul käib ikka põne võidu sõita. Mõned tunnid veel sõidaksime, no siis meil läheks juba päris hästi. Aha. Nüüd läks küll katki. Nüüd on tiivaga, nüüd pisut kevasti. Jah, tiib ütleme nii, et on natukene... Alonsoga oli väike kokkupõrge. Ma ei tea, nad kuidagi suruvad. Ikkagi Annes käis ka korra seenel, ma vaatan. Ei vaatama, mis ta teeb seal. Ai. Ja siin läheb meil läheb hästi. Egon on nüüd võtnud selle stiili, et kõik või mitte midagi. Eks siit antud juhul mitte midagi. Vahe, pidur ei tõtta, ma ei tea, mingi muu asjast. Ega sul ongi vormel ongi. See on kruusal on natuke raske ka selle vormeliga. No, kruusal on vähe kodus. Sa valmistud see kruusaralliks, aga vahat ikka vale kohte. Aga siin kohe... Ei, meil sobib, ma hakkan just palju meil järgma. Kohe on lõpemas siis teine ring ja sellega ka meie võistlus, kus siis Annes paistab, et võtab ikkagi oma ära ja näitab ringrajal paremat minekut. Siin paistab, et Kasper on juba punktid kirja pannud. Ma ikkagi panen selle kaardiluge ja katsa. Kas kummi saab põletada kuidagi? See on... Saab küllega või näid lihtsalt. Laseme siis, vaatame, kus Kaur juob ka. Me näeme nagu täiesti olukordset situatsiooni, kus... Kaotas nii mõnegi koha. Kus sõitja keset võistlust. Nüüd on kõik. Keegi võist tappe seis, kes teed. Sellise pauguga lõpetame siis e-spordi vooru, kus võitjaks oli Hannes, kes reeglin on harjunud kahe rattarisel, aga nagu me näeme, siis asfaldi tunnetus oli mehel hea ja kindel võitsid temale. Liigume järgmise saatevooru juurde. Selleks vooruks on meil kapten küsib. Reeglid väga lihtsad. Kummalgi kaptenil on ettevalmistatud küsimus ja saatekülaline vastasvõistkonnast peab sellele küsimusele vastama. Aga selleks, et teema oleks veel huvitavam, palun ma siis saatekülalistel seekord panustada. Mitmele punktile panustate, et vastasvõistkonna kapteni vastuse ära arvata. Egon! Mina pean siis vastasmeeskonna kapteni ja. Mm-hmm. Ja palju panustada saab? Viis. Kuni viis punkti. Viis punkti. See kõlas praegu selle hetkes. Elukutsele panustaja. No palju on. All in. No, lähme siin eelmine kaks meili toitnud. Proovime kolme. Smart move. No nii, kolm punkti. Aga... Hannes.
palju meil on? Meil on 15. Ütleme, need Marguse küsimused on sellised, et nagu mina väga ei usaldaks liiga kõrge aga minema, aga ma ei tea, sa oled teda Facebookis lugenud. Ma tean, mida ta mõtleb. See on juba väga hästi. Okay. No nii, mõlemad külalised panustavad kolmele punktile ja esimese küsimuse küsib Margus. Okei, okay. Mis on Rein Taaramäe koera nimi? Motu, Kira, Leenu või Simba? No, seda ta ei pannud sinna, siis kui ta muid asja Facebooki paneb, siis seda ta ei kirjutanud. See on väga kuulus koer. Yeah. Sellel koeral on muide, sellel koeral õmmeldi omal ajal ka sama riietus, mis oli Taaral endal. Kui ta sõitis, ma ei mäleta, mis tiimis ta sõitis. Meil oli reaalselt, oli mingisugune kombe oli seljas, kuhu oli Taaramäe peale kirjutatud. Perekonna nimi on siiski Taaramäe. Ja ma võib-olla olen nagu valel teel, aga ma üritan hakata nagu ajus kaevuma. Ja natukene nagu mulle tuleks meelde midagi, et see on see koer, kes sai Monakos ükskord Felipe Massa suurepärase tähelepanu osaliseks. Ah, jah, oli vist, jah. Ja kui see on see sama koer, kes sai Felipe Massa, siis ma ikka ei tea. Tähelepanu osaliseks. Mingil põhjusel arvaks, et see oli Motu. Minugi poolest. Aga ma nagu päris kindel ei ole, aga nagu see Taaramägi ja Motu, see kuskil kõlab mul niimoodi natukene tuttavalt. Nii, Hannes. Usaldan Kasperit. 110% usaldan. No, proovi maha, Motu. Ongi Motu! Seekord tassisid ilusti ära. Aplaus. Mis sa panid? Kolme? Kolme, jah. Kus juures see vest on ka täitsa siuke teema ikkagi. Sellest ma rääkasingi ja oli siis jah, et Kiira on Kelly Sildaru koer, yeah. Leenu on, kelle koer see oli? Marek Sadam. Jah, Marek Sadam. Ja Simba on? David Beckhami koer. Just. Nii, küsimus siis vastastele, jah? Täpselt nii. Nii, mitu ametliku väravatle eelmisel aastal tuntud jalgpallur Kaarel Nurmsalu? Kas A1? B3, C6 või D7? See on siit saatest läbi käinud ja ma ei mäleta, kas see käis meil läbi telgi tagant või telgis. Aga ütleme nii, et tere tulemast siis saatesse ka järel. Jaa, no kui ma väga aus olen, siis ma ise oleksin isegi kahe vahel. Jaa. Kahe vahel, jah. Ja, see on nagu ka ju päris sükkane huvitav vihje. Kui ma õigesti mäletan, siin mingisugune see vaidus käis sellel teemal, et see, kas üks mingid väravad olid ametlikud või ei olnud väravad ametlikud. See teema oli, sest ega muidu ei oleks Kasper kirjutanud siia selle, et see on mitu ametliku väravad. Ametliku väravad tähendab see, et kui võtta lahti Eesti meistrivõistluste kodulehed jalgpalliliidu lehel, siis on seal erinevad võistlussarjad, Eesti meistrivõistlused, väikesed karikad, et need kõik, mis seal kirjas on, see on ametlik. See, mis ta külavahel poistega trennis lööb, see ei ole ametlik. Okei. Okay. Ma võtan siin nagu suurest vihjest kinni, mis oli see, et on nagu kahe vahel, et siis nagu kahe vahel peaks olema nüüd oma vahel üsna lähedased numbrid, mis siis nagu välistakse meil siin 1 ja 3. Et siis 6 ja 7 on nagu kõige lähedavad samad. Aga kas see number läheb liiga suureks? Ma ei tea. Mul on millegi pärast üks meeles. Meil ei ole nii palju usku, et see number siin 6 ja 7 kanti. Mis mõttes? Oh, jumal. Argus on seda kooli. See on päris sõike huvitav koht, et kui üks pakub sõike 6 ja 7 vahel ja teine on sõike kindel ühemees. Ma mõtlen, et ma oleksin loogika teed. Ma arvan, et äkki telgitagustes siin... Kuskilt meeles mingisugune vaidus käis, et tegelikult see paga. Alustas vea küsimusega tundub. Ei, on. No nii, aga mis teete, minemas olete? Ära sa survesta pakkedes, sa idee poolest võiksid ise teada, palju sa löönd oled. Mulle tundub, et ta ise ka ei tea ja see ongi see sama teema, et tema arvab ühte ja protokoll väidab teist. Et see oli jah see, et... Oota, nüüd tuli mingi sähvatus. Äkki oli 3. Äkki on 3. Jah. Meil 3 punkti on ka vaja. B, 3. No ma siis räägin eelloo enne, kui õige vastus tuleb, et kõik need vastusvariandid on mingil aastal olnud õiged,
Aga kas sa ise tead, mis oli eelmise aastal õige? Ma arvan, et see oli üks. Üks on õige. Aga see oli peaga. Vahet seal on. Ja see kolm, millest sa rääkisid, ei. See tõesti kirja ei läinud too aasta, sest seal oli üks mees, kes oli tegelikult punase kaardiga mängis. Ja, sellepärast ma mäletasingi. Aga andeks, Egon. Ei ole oluline. Jaa, absoluutselt. Aga see, väike vahe veel. No jah, et me 6 või 7 ei pakkuma. Jaa, ma võin nii palju öelda, et eelmine nädal oli mängu 7 veel hulle. Selles mõttes, et ooaeg varem. Mingi hetk on ju löönud. 2022 lõiki vist 6 ja siis enne seda lõid 7 ja siis üks vahe lõid 3. Ma ei tea, need minu väravad pooled on sellised, et vasta mind on löödud ja siis palju väravasse läinud. Siis saadki kahe vahele jääd. Kurb. Väga kurb on see olukord siin praegusel hetkel. Nii, aga sellise seisuga 5-18 liigume järgmise saate vooru juurde. Selleks vooruks on meil siis nädala eelvaade. Loen ette küsimused, mis on seotud järgmisel nädalal toimuvate spordisündmustega. Ja selleks, et mäng huvitavam oleks, on siia laual ilmunud 2 punast nuppu. Täpselt nii, kui on teada, mis see küsimuse vastus on, tuleb seda nuppu vajutada. Selle hetkel, kui nuppu vajutatakse, jään mina vait ja küsimust enam edasi ei loe. Meeskonnad valmis? Jaa, ikka. Jah. Väga hea. Läheme esimese küsimuse juurde. Ja see kõlab nii. 10. aprillil toimuvad jalgpalli meistrite liiga veerandfinaalide esimesed kohtumised. Omavahel lähevad vastamisi muu hulgas ka FC Barcelona ja PSG. Teadupärast tegi Barcelona 2016-2017 hooajal fantastilise tagasituleku PSG vastu ja lõi imelise värava täitsa viimastel minutitel. Mina tahan aga teada. Kes oli see mees, kes andis Robertole söödu kaitseliini taha? Kas Lionel Messi, Xavi, Andres Iniesta või Neymar? No nii. Meil ei ole mitte mingit varianti, me peame midagi pakkuma. Nii. Sinu ABCD. Seda sõbrale võib elistada. Ei, aga... Nii. See oli see teine saade. Teine saade. Paneme B-igaks. Paneme B-lukku. Teadmata üldse. Noh, lähedal. Kahjuks mitte. Õige vastus oleks tõesti olnud siis Neymar. Aga taktika on hea, vähemalt nemad ei saanud punkti. Just nii. Ja see sööd siis toimus reaalselt mängu täiesti viimastel sekunditel. Mäletan. Ja me miinust ei saa. Mäletan kui... Meil on kartus see, ega me miinust ei saa. Mäletan kui eilset päeva. Absoluutselt. Nii, aga liigume järgmise küsimuse juurde. 11. aprillil kohtuvad korvpalli Euroliigas omavahel Kaunase Žalgiris ja Real Madrid. Žalgirise legend Paulius Jankūnas hoiab enda käes ühte korvpalli Euroliiga rekordit. Ja millist siis? Kas enim punkte visanud mängi Euroliigas? Enim vigu teinud mängi Euroliigas? Enim lauapalle võitnud mängi Euroliigas? Enim vahelt lõikeid? No... Kui ma arvan, et ta on Leedu mees, siis ma pakuks vigu. See on päris. On teil mingi teissugune pakkumine? Ma puhtun leedukatega palju kokku. Ei, nii palju vigu kui küll ei. Et sa oled finississe jõudnud ikkagi? Okei, vahed lõiked. Kahjuks. Laua välja toobis. Pekki. Jah, täpselt. Ja kus juures võistles? Ta on sellest nägu küll, et ta võiks vigu ka teha. Lauta ka kiiresti teebki. Sellest tabelist ta võistles minu mäletamist mööda Filipe Reiesega. Aga nii, liigume järgmise küsimuse juurde, siia ma nii punkte ei ole kahjuks veel tunnud. Täpselt nii. Meil liiget ei ole. Ja küsimus kõlab selliselt. Loomulikult madistavad meie mürakad ka ookeani taga NBA liigas. Ja mina soovin teada järgmist. 84. aastal keelati legend Michael Jordanil mängida oma legendaarsete Air Jordan 1 tossudega. Miks? No. Liiga värvilised. Oli vist jah sõike keis. Ja nad ei olnud valged värvi. Just. No võt. Müüts maha. Ja, mees ja. Teab, millest ta räägist. See oli ilus. Annan au. Aitäh. Ja noh. Siis meil on peaaegu tasavägine. Seisu kannab ka aue. Seis on okei. Okay. Ilus, meil viis on hea number. Seis on okei, okay. Eelmine saade oli täpselt sama seis, aga vastupidi ikka. Ikka läks tagurpidi. 12. kui 14. aprillil toimub MotoGP Red Bull
Grand Prix of the America. Miks nimetatakse Austinis toimuvat GP-d Grand Prix of the America? Kas see on sellepärast, et see on raja nime Circuit of Americas? No? Näitame vastuse variandid. Pigem asub põhja ja lõuna ida-lääs maanteede ristumispunktis. Ei oleks kindlasti ära öelnud mina. ei selles mõttes, et noh, ma tean, et selle raja nimi on Circuit of Americas. See on siuke... Ameerikate ringrada, noh. Ma ei oska öelda, kas see on... No, loeme selle õigeks, et võibolla tõesti siis midagi sinna poole see oli. Punkti ma pole selle saate ajale jooksul mitte kunagi vanem näinud. Mitte kunagi. See on isegi nagu lähedal. Mis mood ei ole lähedal? Miks on see nimi, siis sa ütled, see on selle nimi. Aga see on Ameerikate ristumispunkt, saad aru. Ja see on... Ei, mul ka aju ei ole, võite teise ka vanda. Aga kohtunik punkt andis teine kord, kus juures... Teise ka veel võtta. Kus juures, jalgpallis on ka väga kaheldavaid penaltid ja punasid kaheldavad. Võta varr, ma ütlen sulle, võta varr. Ei, mõtlesin, võite teise ka vanda. Aga liigume järgmise küsimuse juurde väga sõbralikus keskkonnas. 14. aprillil toimub loomulikult suurejooneline UFC juubeliõhtu numbriga 300, kus võistlus tulla. On üles rivistatud jällegi hulk võitled, muu hulgas ka lähevad vastamisi Alex Pereira ja Jamahal Hill. Tiitlikaitsja Alex Pereira hüüdnimi on Poatan. Mida see tõlkes tähendab? Kas kivi kõva, imemees, peras lõug või tapamasin? Tapamasin, jah. Nõus. Nõus. Tapamasin. Soovite äkki oma pakkumist? Pereira. Poatan. Poatan. Siis kui me ütleme hästi kõvasti, siis äkki... Poatan! Väidetavalt see pidi olema hääldusega Poatan. Poatan. Po nagu kivi, atan nagu kõva. Või on teras lõu kõik? Po nagu teras. Ei, kes ta on teha? Okei, okay, teeme kiiresti. Nii. A või C? B. See on väga uue sõnnus. Ja õige vastus on... Kivi kõva. Ehk punkti siit kumbki võistkond ei saanud. Aga seisul 6-19 liigume grande finaale juurde. Oh. Seekord see saate lõpetame jällegi kõva pauguga ja mänguks on seekord tänu murumängud.ee-le Super Jenga. Jenga nagu Jenga ikka, tuleb siis üks aaval hakata neid klotsisid välja võtma. See, kes ajab hunniku laiali, on kaotaja. Aga veel enne seda, kaptenid, teil on võimalus panustada 10 punktile. Millised on teie panused? Ja me võtsime natuke vastust, et laenasime punkte. No me paneme ikka täis panga peale. On ju? Ei, muidugi. Muidugi, täpselt. No. All in. All in. Meil palju pole vaja, aga et natuke põnevust ka oleks, siis mängime neljale. Sa oled nii armuline. Pole täna. Nagu näha, siis spordimehed ikkagi üritavad asja natukene põnevamaks teha. Aga palun, Hannes, Egon. Siin on teie etteaste ja hakake siis jengat arutama ja üritage see asi ikkagi püsti hoida. Ei tea, ära ümber aja, aga mul muud ei oska sul midagi öelda. Aga... Kõige ülemist ei tohi võtta, võtad ülevalt alla võtta. on mingid reeglid. Teeme nii, et see on see reegel. See on see reegel. Ahaa. Nii, hea küll. Siin midagi liigub. Samalt poolt teise oleks nüüd ära võtta, sest kohe nagu asi põnev võtta. Jah, äski oleks käsi korras. Et kohe nagu kolme jalaga taburit. Ja. Ai. Nii. Smart. Sa pakkusid, et võiks selle võtta. Jaa. Nii, nüüd hakkab juba minema keeruliseks. Lükka veel natuke. Arvad. Kui F1 varem ei olnud Hannes mänginud, siis Jengaga on äkki teised lood. Kui ma viimati Jengat mängisin, siis see mäng tundus mulle sama suur. Aga lihtsalt see oli normaalne mõõdus. Lihtsalt me mängisime.
See oli juba natuke kahtlus. Kuule, aga kolm ülevalt on täis, vaata. Et äkki sealt. See vist praegu. Võta kohe julgelt. Terve rida korraga, kaks tükki korraga. Hästi kiirelt. Ai! Oli, näed. Ai, see ei mahu välja. Me mõtlesime, et lõpime. See ei tule sealt vahelt välja. Aga sa võid muidugi niimoodi tõsta natukene. Selle mõttes ju nagu reegel oli, tuleb lõpuni võtta. Ja seal lõppu sa pead vist tõstma, seal tuleb see äär ette, mul on tunne. Nüüd tuleb lõpuni võtta, ei ole olla. Ai, nüüd läheb huvitavaks. Seda kasti võin lammutada, siit ära võtta liistu või? Ikka. Ikka, kõik võite. Ise küll maha, et selle eest, et sa ju seda proovid, lisa punkti on mõt. Selle ühe punkti, mis meil viigi soojab. Jah. Jah, siia. Vaata näha, et... Ai! Siin on näha, et mees on ikka kätte ja sõrmedega tööd teinud. No nii. Mine metsa. Näe metsa. Ei ole. Ei tea, see tule enam välja. Enne kätte saab, aga mis edasi saab? Palun, nii on lubatud. Palun, serve. See on küll siuk... Ei ole. Tuli kära. No tule ruttu ära, jah. No nii, Egon, ma ei tea, mis sa nüüd teed, aga ma loodan, et sa ajad maha selle. Mälja teete? Teie teete minu arust. Ma ei saa puutudagi seda. Mine, et... Kuhu ma seda panen nüüd? No nüüd on küll kõik. No ei, ta ei jää. No ta ei saa jääda ju. Ja ta jäi. Sai veel klariks. Hästi pekki, see ei ole võimalik. Appi, Annes. Nii. Egon, lihtsalt murdu. Ta lihtsalt vaatab, ta ei saa aru, kuidas see on võimalik. Põhimõtteliselt te mitte ei soobiks ehitajaks, aga te võiksite loodi mängida seal. Ikka. Lõpp hakkab küll viltu minema. Ta on ikka väga viltu juba. Keegi ukse lahti teeb, siis see kukub põhjal. Nojah, ei no siin tuleb ju võtta, aga siis... Ei no tule, ei no selles mõttes... Võtame siis kutsikalt talt poolt juba, kui juba hakkame võtma. No siit siis... Mõtlesin, et äkki tuleb... Altutmisega on see oht, et see... Siin on see, et siin enam mõelda ei tasu väga palju tõenäoliselt. See kurivõim kõigub rohkem, siis kui sa seda altud on nagu liigutama hakkab, läheb, jah. Las kukub. Jah, nagu me mainisime, siis tänases saates tõenäoliselt kaotajad ei ole. Mis me peame mängida? Ja veel rohkem võitja ja seis siis tõesti 23 ja võitjatel jäigi siis 23. Aga suured tänud jällegi saate külavistele. Oli väga meeleolukas. Palun edu uue loo ajal. Ja teile, kallid televaatajad, suured tänud, et vaatasite ja kohtume juba järgmisel nädalal. Nägeme!